ilé ọlọ́jọ́ ìbí yá Mrs. Ọláìdé Aṣọ̀gbọ́n aya Olúwaṣẹ́gun Sàlàkọ́ lélọ́dún hallelujah. tí bá ní kí n ká ọdún wọn kọjá lọ kò sọ́ba bí rẹ̀. Oh yes, èyí ni ọjọ́ tí Olúwa dá, àwa yóò máa yọ̀, inú wa yóò sì máa dùn nínú rẹ̀. Nítorí tí Mrs. Ọláìdé Aṣọ̀gbọ́n aya Olúwaṣẹ́gun Sàlàkọ́ lélọ́dún lónìí ọjọ́ 21 oṣù kẹfà ọdún tí a wà yìí. A kí wọn pé ewu orí kádùn o. Owó màmá Ṣọlá, màmá Olúwarẹ̀mílẹ́kún, màmá Olúwayẹmisí, màmá Àbáyọ̀mí, màmá Ọpẹ́. We say happy birthday to you, long life and prosperity. Àràpàpà ńlá bẹ́tu, ibi gìjàgìjà ńlá bẹ́kùn. Òjòjò oníṣòwò kó má lè nọ́jà, kòkòkò làrọ̀ tàyín á máa lè. Ọlọ́jọ́ ìbí òní tètè kú. Nítorí Psalm 91 verse 10 wípé búburú kan kì yóò ṣubú lù ẹ́, àrùn kárùn kan kì yóò súnmọ́ ilé rẹ̀. Ẹ dàgbà, ẹ dògbó, ẹ pẹ́ láyé kánrin kéṣe. Bá a ti wí bẹ́ẹ̀ ni yóò rí, àmín lórúkọ Jésù. Ọlọ́jọ́ ìbí o, mo ṣe tán mo fẹ́ kì í délé bàbá tó bí yín lọ́mọ. Ẹ̀yin lọ́mọ àbà, ọmọ ojúgbé, ọmọ akẹ́mu kílò sàn, ọmọ akẹ́rù gbókẹ́rù bàrà ọ̀nà, ọmọ òbírí oníkoto, ọmọ kùkùté òṣèmí. Èèyàn tó bá mi kùkùté, ara ẹ̀ ló mìlẹ̀ adúrúmádé, ọmọ òsùnsùnsùn bówó dọ́là nígbèrè, ọmọ afọ́nwó bí ẹni fọ́nyẹn gan, ọmọ olówó àná tán, ọmọ olówó ìṣẹ̀ǹbáyé kóyìnbó tó dé, òyìnbó dé tán lówó ọ̀hún pọ̀ sí ló dowó ẹrú ló dowó ọmọ, ìjẹ̀bú ọmọ èrè nìwà, ọmọ awúre fàṣẹbanu, ọmọ àbàtàbùtù àlejò tí so nílé dárodáro, ọmọ adúrún mọ́sùpẹ́ díẹ̀ jẹ, kírun má máa sọmọ mi o, ọmọ ojúgbé kì í rájò kó má bọ̀, ọmọ ojúgbé. Ó ti tó báyìí, a ó máa kí oríkì yòókù lọ́dún tó ń bọ̀. Mrs. Ọláìdé Aṣọ̀gbọ́n aya Olúwaṣẹ́gun Sàlàkọ́ ẹ kú ewu ọjọ́ ìbí o, ìgbà ọdún kan ni. Ẹni tó ní ká máa kí yín ni Alhaja Yẹmisí Cole.